Nyan na kan sahabat mita peurumoh. Nyoe buka baroe, mungkin bèk susah, peurumoh sakét, lakoe sakét. Sahabat geumita peurumoh, geuseleksi sakét. Ka hana itanyong tu. Watèe peugah, "Abu, Abu, nyoe na barô saboh idéh." Jeuet ijak keunoe lé, kuseleksi lé. Pikir otak seleksi. Trok keunan tanyong. Pat tinggai, gampông bulan. Putra tajak buet, putra tajak jih, ka tanyong, na tom sakét tu. Hantom, sabe sihat. Oh, han jadeh dua. Lôn pulai ureueng sakét. Ijak lé lom, Abu nyoe ka na lom. Keujeuet han jadeh ureueng nyan, ka lheueh kuseleksi han lewat. Jak jôk lé lom, tanyong lé, pat tinggai, bulan. Na sakét hantom, oh han jadeh, lôn pulai jinadah. Ureueng sakét pulai. Ubé le ijôk mandum-mandum watèe seleksi, hana nyang sakét. Mandum sehat-sehat mandum. Ijak jôk nyang terakhir, Abu nyoe ka pa nyoe. Pat dah barô, na lam gampông bulan. Ka ijak keunoe hana taba pih takue. Ngon bulan pih takue. Oh, ka ba keunoe yo bagah seleksi tu. Iban gata pat gampông peugah tu, na tom sehat, na tom sehat sakét tapi. Nyan geumeukawen tu, nyoe nyang sayang Tuhan. Rupanya bak peunyakét. Jadi geuseleksi lé peue kheun lé sahabat nyoe, nyang gak sakét. Pakon? Karena meusakét sayang Tuhan. Nyang sehat han geudeh, nyang beungèh Tuhan. Han geutueng, nyang sakét-sakét geutueng. Meunyoe ka laén ngon geutanyoe, geutanyoe ureueng inong watèe na geujodoh lé ayah tatanyong lé. Itanyong teuh Abu na teubiti keu. Teubiti han jadeh ilôn hai kuat teubiti jaga-jaga teubiti keu nyan. Tapi lé sahabat-sahabat keu nyang sakét, pakon nyang sakét sayang Tuhan. Nyang keujeuet meunyoe na lakoe di rumoh nyang ka keunong-keunong peunyakét, nyan ka sayang Tuhan rumoh nyan. Bèk neupasang sayang Tuhan. Ulôn hana beudôh nyan si cukup brat sayang tu. Nah, geutanyoe peurumoh, layani geuh nyan. Pakon itu merupakan orang yang sudah disayangi oleh Allah. Bèk tapasang. Tasabarlah biôk tu. Dalam teuta sakét ngon air beudôh lé. Tasabar. Ha? Man taklik cit dan minggai bèk taphém. Ada peurumoh hami klik dan minggai. Nyang teuh tapeuklik, ha, klik. Ilôn keu kayém takziah bak pamai tapeuklik, kiban tapeugah ka gua bak Allah, hana peuklik bak nyan. Geukheun lom watèe, alah hai bati hai, keuman tapeugah teuma. Umu keu bak Allah, nyang meunyoe lakoe sakét ikot kongkong tauhid di keudeh. Ha? Nyang meunyoe lakoe teuga, teungoh sehat, teungoh kaya, nyan han piôh-piôh klik. Bèk neuklik, bèk neumubah, hana Allah peugah teungku barô duek bulan madu dua ke 20 thon ka geucok pulang lé Allah. Tapeuseungab mantong. Tapi meunyoe lakoe sakét, teuka seungab tu. Kurang. Kiban cit ngon sakét tanyoe. Taklik keudroe teuk. Teuka meuninggai nyan, bèk tamubah, seudeh, taduek bak ulèe éh geuh nyan. Tabaca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Taklik. Tameulakèe beuseuhat, walau han mungken seuhat. Nyan, lé nyan tanyoe tapeurati, takheun bak punyueng bang. Neukheun bang, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan teungoh lam lakoe, teungoh tameu-WA. Teungoh tameu-HP. Tapeurati. Lé nyan taeu geuh nyang ka lagèe nyan. Tabaca Yasin, takheun kulhu. Pokok jih takhadem geuh nyan. Ah, watèe habéh umu, beuseudeh teuh, bèk takhém. Nyoe ka meuninggai lakoe geukhém. Hi, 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 geukhém. Kiban cara geukhém nyan? Teuh pat kafan bu, hi, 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 khém. Geuh nyan dah teunong. Ya, beuseudeh teuh. Ka hana seudeh, seudeh dah. Ya, beuseudeh teuh. Man sakét keu teungku, kiban seudeh teuh. Nyan keuh sayang Tuhan. Ya, tarawat keudroe teuh. Bèk duek takhém. Masalah ka lheueh meuninggai, geupeugah lé. Apabila sidroe ureueng inong janda geukeubah aneuk lé suami pertama, dipeurayeuk han keu nilai, nyan peurumoh nyan geubri pahala lé Allah cukup rayeuk. Di na rayeuk, awai tamong syeuruga. Karena geupeugah, neupeugah lé Rasulullah, na sidroe ureueng inong singoh uroe kiamat, awai gobnyan bak binéh pintoe syeuruga. Kan geutanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Jibril, neupeugah awai lôn tamong syeuruga, awai gobnyan goe?" Pakon awai ureueng inong nyan sidroe? Geujaweueb lé Jibril, "Oh, nyan laén janda kumbang nyan." Pakon watèe meuninggai lakoe gobnyan han peue laén, geudidik aneuk sehingga beusat, geujak jok bak sikula, geujak jok bak peuet sehingga aneuk sukses, lheueh sukses aneuk, barô geumeukawen. Nyoe keuh geubri pahala lé Allah, awai tamong syeuruga. Bèk tanyong sigoe ngon aneuk meukawen. Nyan nyang aneh lom geutanyoe mak. Geutanyong bak aneuk ikah nyan, pajan turi kamoe ka menikah. Hai, tiga dua laju. Tiga ngon aneuk engkoi, oh, kawan. Wai dan minta saksi, kawan. Iban cit, aneuk-aneuk kawin lé. Kawin aneuk agam, kawin aneuk inong. Barô geutanyoe mak mian jalan kawin nam kawin. Bèk tiga ngaji. Bèk keu nyoe na khauri dua pat rumoh nyan. Saboh ék, saboh treun. Dipike adoe ngadu, rupanya mak ngadu. Nyan, tanyoe mak lalu, wah, mak kiban cit tunda lé. Ya, ya, peurayeuk aneuk lé. Cukup le pahala geutanyoe mak-mak nyang na aneuk yatim rumoh. Tapeulara aneuk yatim, tapeusikula aneuk yatim, tajok buet aneuk yatim, tapeusantan. Di mana pun geutanyoe mita rezeki, sesuap nasi atau di mana pun, tapeurayeuk aneuk yatim, susah aneuk yatim, kok le pahala. Nyoe geubri pahala lé Allah keu geutanyoe mi meutuah. Nyan ban kan?